memorandum yapharmani aboni outcome tamo? Chwng bono sankha bono request for response regarding the submission of our written representation. Abono chwng sanmani. Kintu tabuk porjonto borok aboni chwngno reply riya khu. Hwnkhe abo hai kheno chwng RTI bo khlai tikhlaikha. RTI bo chwng khlai nahaka, RTI chwng tikhlai mankha. Aro chwng tam nukha, chwngno 7 tarik 7/2025. Aphuru chwng RTI khlaikha. Khlaimani bwlai a 7 tarik 7 o chwng RTI reply mankha. Chwng swngkha abono RTI twi chwngno provide khlainani je Roman script issue no twinai kuno kokno salaijakha. Cabinet o twi tisajakha. Chwng RTI ni reply mankha abono, borok sao file cabinet o place khlaijakya hwnwi, kintu process khlaijakha tinbar, waitham o issue no twinai, kwcham issue no twinai solve khlaina bagwi waitham process khlaijakha committee no tai abono cabinet tisana bai twlangna bagwi. Hwnkhe chwng tam nukha o jaga Chief Minister file return khainai reject khlai rohormani. Waitham process khaijakha, 2022 o hwnkhe reject khlai rohor. Amo khe chwng reply o nukha. Hwnkhe tabuk proshno abono chwng saimankha clearly je Chief Minister Tiprasani interest o kwrwi. Clearly sijakha. O issue kwcham issues waitham script selection committee khlaikha, issue no solve khlainani discussion khlaikha, tai Pabitra Sarkar no twibo khlaikha committee. Hwnkhe tai tamni further discussion nang? Mane chwng oro clearly nukha je Chief Minister is not interested. Tamno interest kwrwi borok, chini borokni issue no solve khlainani, aboni bongthani interest kwrwi.